Aumenta un team multidisciplinario consistiendo di dierenbrigade, di HIT team di KPC, tambe fiscal Denawi di Ministerio Publico, tambe funcionarionan di veterinaire zaken, milieu en natuurbeheer, geneeskunde en gezondheidszaken y tambe funcionario di Parke Tropical a participa na un accion unda nos a bay na un establecimento riba Santa Catarinaweg, pariba, unda nos a haci un bishita di control. E funcionarionan aki a haci controlnan di tur e besnan cu tin den e establecimento ey, a controla e bienestar di e bestianan, a controla e salud di e bestianan, a controla e couchinan, a leggen vast un cantidad di cos, a pone tur cos, ta poniendo tur cos e dianan aki riba papel pa otro siman hunto cu fiscal evalua e condicion, e situacion na e establecimiento aki. E prome impresion cu nos tin cu e lugar, e establecimiento, e prome impresion ta cu nan ta cumpliendo cu tur exigencia, aunke nos a bin topa si bestianan exotico den e lugar cu eigenlijk por mester di permit p'e, pero nos ta evaluando awor aki, analisando tur cos, wak si nan tin tur documentacion. Tur esey ta forma parti di e evaluacion cu mester bay tuma lugar ainda. Fiscal señora Denawi tin por ta mas pa agrega of nos bay pa pregunta? Bo ta scoge? Nos bay pa pregunta, bo por tin pregunta riba e asunto aki? No ta bisa hoy cu tin indicacion cu tin kisas animalnan sin permit, pero no ta cla ainda pues cu nan tin permit of no. Corecto, nos a haya ya mayoria di animalnan ta animalnan exotico, anto nan mester tin un cierto permit, anto nos a duna e persona concerni e mogelijkheid pa e bin cu e papelnan necesario cu e mester tin. Anto a traha un palabracion pa bay papia cunele den transcurso di otro siman unda e por overleg ora e papelnan. Anto con e proceso ta bay na momento, por ehempel, ami tin gana di bin cu un animal exotico, mi por tin un proceso of con mi no por, con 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 e cos ta aki? Volgens e verdrag cu nos ta mara na dje cu ta CITES, e ta bisa na e momento cu bo ke importa of na e momento cu bo ke exporta un animal cu ta exotico, bo mester tin e vergunning concerni. Dus bo tin cu cana bo caminda pa bo haya bo vergunning pa bo por importa e bestia aki na Corsou. Dus un persona cu un bestia exotico mester ta den mester tin un permit, sino e e ta e tin problema cu husticia. Ok. No, pero por ehempel nos a haya diferente caiman ultimo simannan. Si e hende ta tin permit, nan lo por a keda kuné òf por ehèmpel un kaiman per definitio un persona no ta haña permit? Un kaiman inderdat asina ku te ku anteayer no nos a konfiská un kaiman mas. Anto mi tin ku bisa tambe ku ta e persona mes a bin dilanti bisa ku e tin e kaiman, dus mi ta spera tambe anto mi ta hasi mesora e oportunidat pa hendenan ku tin kaiman, ku tin slangen, ku tin makaku. Dus ku nan tina na kas, nan mes bin dilanti anto nan geef esei aan, pasobra na e momento ku nos bin atras anto nos bai e ora un otro beleid nos ta bai usa pa e parti ei. Pasobra na momento ku boso bai haña e overtreding, e ta bira algu nan bai ta overtrede e wet e ora ei, kiko por ta konsekuensia? Boet òf nan por sinta asta? No, in ieder geval no ta asina ku nos tin un gedoogdbeleid, anto ku bou di gedoogdbeleid ta nifiká Ku nos por bisa van ok ba entrega, bo mes a bin entrega cerca nos, dus nos lo no persegui bo pa e parti ei. Pero na e momento ku ta nos ta bin erachter, anto nos bai hasi nos investigashon, anto bo tin un kaiman na kas, na e momento ei si nos por bisa ok nos ta persegui bo, anto ta depende ora e desishon ku ta bin kai despues, si ta un boet of si ta un werkstraf whatever, ku bo tin ku bai kumpli ora kuné. Pregunta, Pakiko bo sa escoge bai hasi investigashon na Laltea? Tabatin reklamo of tabatin impreshon ku maltrato di animalnan? Pakiko? Tur establesimentu ku tin of ta deal ku animal, anto no mester ta eksotiko, pero ku ta deal ku animal, por verwacht un bishita di nos parti. Anto den proyekto, pasobra ta den kada di e proyekto nos ta bezig ta andando, nos ta wak e welzijn di e bestia, pero alabes tambe nos por duna informashon tokante di kon tin ku bai om ku sierto animal. Pero pa duna e públiko tambe un bista ku e ta serio pa Ministerio Públiko. Korekto. Anto no solamente pa Ministerio Públiko pero tambe pa parti polisial nos a bin for di aña pasá ku nos ta bezig ku e welzijn di nos animalnan, no ta solamente e animalnan eksótiko pero tur animal ku tin leinan ku ta wak nan derechonan, anto p'esei tambe nos ta sèt nos mes in. Kon e doño a reakshoná? Mi tin ku bisa ku e doño den e kaso aki awe mi hinta ya ta un hende ku ta un dierenliefhebber, anto bo ta mira esei bèk tambe. Hopi komprenshon, anto asta kontentu ku e akshon, pidiendo tambe mas akshonnan manera esakinan, no solamente pa animalnan eksótiko, pero tambe bovoorbeeld pa kachó ku ta kana rònt den nos, ya, no den sentro solamente, pero den nos wijknan ku tin, ya, diferente malesa, kon straathonden ku hende no ta wak. Mi ta puntra sorry pa riba e tópiko ku mi ta puntra pasobra ya e ta konosí e doño ta konosí komo un dierenliefhebber. Espesialmente ta puntra no tabatin indikashon ku e a maltratá animal, e tabata bon pasobra e tin hopi animal. Het hoeft niet zo te zijn ku bo ta bai ku e insteek per definitie e persona ta hasiendo algu malu, nos ta bai pa kontrolá e welzijn di e animal. Manera nos a bin na konta tambe ta ku hopi hende ta kere ku bo ta hasiendo algu bon. En misschien is dat niet zo. Anto den e kader ei por duna informashon kon bo por hasié mas mihó. Anto nos ta maak op e ora ei e situashon pa un otro bia ora ku nos bin bèk e sei ta remediá. E team aki tabata konsistí tambe di dierenbrigade, di het team di polis, un team hopi super spesialisá, hendenan ku hopi eksperensia den kuido i kòntròl di animalnan. Por ta señor Aniceta ku ta na kabes di e dierenteam por ta dierenbrigade por ta abo tambe por agrega algu. Korekto. Si, den e kuadro di e proyekto Konosé Bo Animal, na e momentonan aki despues ku señora Denawi a bin ta strukturá maneho i koordinashon pa ku kòntròl di animal riba nos pais, nos mesora a pone disponibel tur lokual ku ta nesesario pa nos sali riba e kòntròlnan. Rònt Kòrsou lo bin e kòntròl. Manera ku ya ta konosí, nos tin den diferente di e otro entrevistanan nos a pidi pa tur hende koperá i no koperá so, pero si bo tin animalnan eksótiko ku bo ta maltratando animal, ban hala un liña, ban kuminsá di nobo, pasobra ku e kos en bèrdat el a bai fe man, pero awor aki tin un tim, tin un tim strukturá, tin un tim koordiná. Pa ku Ministerio Públiko i i Kuerpo Polisial i e otro instansianan di gobièrnu ku lo bai ta kontrolá debidamente i ku lo bai tin un kontinuashon tambe di kontrol. Pues bo por ferwagt ku den lunanan ku ta bai bini un ora pa otro nos por yega serka bo si bo tin un animal i si ta un animal eksótiko kuminsá na entreg'é bo por yama 917 bo por entregá e animal ei ya den un forma mas loyal pero si no ta asina ku nos mester bai pa Bin busk'é, e ta bira persiguishon, manera fiskal a bisa kaba. Nos tin sinku buki di lei ku ta papia di animal, nos tin nos Landsverordening Openbare Orde ku resien a wòrdu publiká, nos tin nos Kódigo Penal ku ta papia di maltrato, hasi un animal daño, hasi un animal doló, nos tin nos Hondenverordening i ku resien tambe lo wòrdu publiká un Hondenverordening nobo, pues mas bien riba bienestar di animal, mas dirigí. Ya i nos nos landsverordening openbaar natuurbeheer ku natuurbescherming. Nos tin nos CITES tambe, bou di kua nos ta kontrolá animal eksótiko. Ya nos tratado di CITES, pues ku awe mas tantu a bin dilanti, pasobra na e establesimentu aki no ta tin maltrato, nos tin ku bisa, nos tin ku establesé esei, no ta tin maltrato di animal, pero sí nos ta kontrolá a base di nos ordenansanan ku ta rekardá e animal eksótiko. Nos ta tin hornan ku ta risibí yamada di hendenan ta denunsiá òf ta cambiando e animalnan eksótiko. Kon e averahe ta? Ki porsentahe di hopi yamada di tiki yamada? Sí, mi por bisa ku promé ku nos a kuminsá ku e proyekto nos a hasi nos a hasi un análisis i nos a bin nota ku na aña 2013 tabata tin mas o na via di nos medionan di polis nos a nota ku tabatin kuater yamada ya riba maltrato di animal, despues el a oumentá el a bira 27, awor aki den 2014 nos ta tin 50 piko yamada, pues e ta oumentando ketu bai. Ya nos. Ta bay publica un email address unda tur hende por manda un mail, por ta cu esta foto, ya, caminda cu bo por denuncia maltrato di animal. Ya, email address ey ta via di bosnan mes, nos cooperacion, lo wordo publica y via di social media tambe, nos ta zorg pa e wordo publica pa tur hende. Ya, pero mientras tanto, bo tin nos liña di alarma, 917. Yama libremente, ya, y bo por topa mi tambe riba caya of na bureau, Mahuma, yega cerca mi, ya, of cerca mi coleganan, anto nos ta mesora sali pa wak kiko ta e problema cu e animal. Corda bon cu animal no por denuncia, ke men ta nos tin cu haci denuncia p'e. Ok? Bon, danki Joran. Ah, nos ariba. Hablando di maltrato di animal, no solamente exótico, pero animal doméstico manera cachó. Si ami ta maltratando mi cachó, puede denunciarmi por un persecución. Cuando para cu e manera e 30.000 straathonden nan, nan worden maltratá, paso nan ta nunca minda que men overal en nergens. Si, lo mi ke lo, ja, mi ta kere bosnan tambe sa den anterior nos a tene persconferencia, nos a menciona e plataforma SADA. Ta p'esei nos a harma henter e proyecto aki cu e diferente instancianan y stakeholdersnan, ketenpartnersnan manera SADA ta bay ta ocupa nan mes cu proyectonan pa por remedia e asunto ei. Ta un asunto cu nos mester tin berguensa di dje, pasobra ken cu bin bishita nos, ya, for di den exterior ta mira con nos sentimientonan ta, con nos tratamento cu animal ta riba caya, ya. Por ehempel, bo ta haya yuananan mará ta bende, cu nan mari cuando loma mará ta bende, buriconan mará den solo. Corda bon cu tour guidenan ta core rond Corsou cu carga cu turista. E turistanan ta mira tur e cosnan ei. Anto eseinan ta e cosnan cu SADA, mas bien hunto cu polis y dierenbescherming, lo bay traha riba dje structuralmente pa nos por caba cu e tipo di maltratonan publiconan ei. Pero kiko bay haci cu e cachonan e ora ei, por ehempel, pasobra bo ta tene e team cu ta bay handle situacion, pero kita pasa cu e cacho, e straathonden? Kiko e proyecto ta esaki? Cacho cu ta zwerf ta maltrate ta, pasobra el a sali di un caminda. Djeinan e ta bay resulta riba caya, e ta haya sarna, e ta pasa malesa un pa otro, ta e ta maltrato. SADA ta para pa stop abuso di animal. Pues proyectonan, ya, structura lo tin cu caba cu e maltrato riba caya ey. Por ta bo bo no ta bay caba cu tur e cachonnan di riba caya of tur e pushinan riba caya, pero si bo ta bay haya un otro structura caminda cu e animal aki tin un caminda cu por bebe awa, tin un caminda cu por come y e ta haya su medicina necesario y un banchi tambe. Ya, ke men ora ku bo mira e animal riba kaya, e ta bon di salú, kontentu i e ta disfrutá di su bida. Pero no nesesariamente e ta ku belang den un bida así. No, no nesesariamente, pasobra ku ta hopi animal tin riba kaya. Nos asil ta apenas 20 piko animal ya e por akapará. Pues nos tin ku kuminsá na duna e animal un mihó bida, anto despues ta wak kon ta sigui kuné. Duidelijk. E proyecto ei ta bay tin vrijwilligers, ta bay traha vrijwilligers ke sena? Sí, tin hopi boluntario ku ya hasi petishon serka nos, lo bon kere. Pero ta bon e pregunta aki pasobra nos tin hopi hende na Kòrsou ku ta stima bestia i ku ke pa e bida di animalnan riba e isla aki kambia. Anto mi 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 a keda asombrá. Ya ku hopi hende a mèldu serka nos. Un averahe di kuantu hende sa? Mi tin sigur sigur seis pa shete hende ku a yama, ku a yama via di nos alarmnummer tambe bisa ku nan ke yuda. Sigur sigur. I kamindanan ku nos ta bai kontrolá tambe nos ta haña hendenan ku ke bisa ku nan ke yuda. Pues nos tin nos lista i pronto nan ta haña yamada di nos, segun ku e kos ta kana nan ta haña un espasio. Pero ya kaba tin hopi organisashon na Kòrsou ku ta traha ku boluntario so, tin CARF. Curaçao ku ta atendé ku kachónan maltratá òf kachónan ku nan ta haña riba kaya. Tur ta traha ku boluntario so. E organisashon Kuida Kabai ta boluntarionan so nan ta. Tin hopi organisashon, mi no tin nan tur nan nòmber, pero tin hopi organisashon ku ta den SADA ku nos konosé, ku ta den e plataforma, ku ta hasiendo un tremendo trabou. Nan ta bai balansá kon e repartishon ta bai pa e no overbelast un mas ke otro. Sí, ta p'esei mes nos a sinta huntu, no, den e SADA. Uno ku nos tin ku bai delineá e pida ei ku otro. SADA ta pas opgericht, no ta asina ku nos tin años ta drai. Nos tin eigenlijk un par di siman di eksistensia. Anto e ideanan nos tin ku bai haña e forma kon nos ta bai pak aan e pida ei. Pero ta un stap kaba ku nos ta sinta huntu, nos ta ei huntu, nos tin e WhatsApp tambe unda ku nos ta komuniká si tin algu urgente ku nos por komuniká ku otro. Dus den komende tijd nos lo bai duna mas body na e plataforma ei. Anto nos lo sali afó anto duna informashon kon nos ta bai pak aan e forma. Danki John.